Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur karena berkat taufik dan kehendak Allah, pada pagi ini kita teruskan pengajian kita seperti biasa. Setiap hari Ahad kita akan belajar tafsir ayat-ayat iman jilid 1, yang pada pagi ini kita akan belajar di bawah topik keperluan saksi dalam berwasiat. Ustaz ulang sekali lagi topik yang menjadi pembahasan kita pada kuliah duha pagi ini, keperluan saksi dalam berwasiat. Sila lihat buku tafsir ayat-ayat iman halaman 409. Ayat yang akan membahas topik ini adalah ayat 106 hingga 108 dari surat Al-Ma'idah. Jadi bagi yang belum memiliki buku ini, buka Al-Quran, terjemahan surat Al-Ma'idah, ayat 106, 107 dan 108. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Kalau pada ayat-ayat terdahulu Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan, menerangkan bahawa semua makhluk akan kembali kepadanya setelah mereka mati dan akan memberi mereka balasan sesuai dengan amalan mereka ketika di dunia. Sama ada balasan baik, pahala, karena dulu di dunia banyak beramal saleh, atau sebaliknya azab bagi orang-orang yang banyak berbuat dosa. Itu pelajaran yang lalu, bahawa setiap manusia pasti akan kembali kepada Allah. Oleh sebab itu, ucapan kita bila mendengar seseorang meninggal dunia, kita selalu sebut inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kita semua milik Allah dan kepada Allah kita semua akan kembali. Lalu pada pelajaran pagi ini, Allah Subhanahu wa taala lanjutkan dengan bimbingan daripada Allah kepada orang-orang yang akan meninggal dunia. Apa panduan itu?
supaya orang-orang yang beriman buat wasiat bila mereka akan meninggal dunia. Lebih-lebih lagi wasiat tentang harta. Dan bila wasiat itu berkaitan dengan harta, mestilah wasiat itu ada saksi. Saksi tersebut mestilah orang beriman dan orang yang adil. Ini yang menjadi topik pembahasan kita pada pagi ini, keperluan saksi dalam berwasiat. Jadi kita bila hendak berwasiat, hendaklah kita adakan saksi supaya tidak jadi masalah nanti setelah kita meninggal dunia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan dengan membaca ayat 106. Ayat 106 dari surat Al-Maidah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. Okey. Seperti biasa kita akan terjemahkan dengan terjemah harfiah dan selanjutnya diikuti dengan terjemah maknawiyah. Sila dengar baik-baik. Hai orang-orang yang beriman, apabila salah seorang kamu menghadapi kematian, sedang dia akan berwasiat, maka hendaklah wasiat itu disaksikan oleh dua orang yang adil di antara kamu. Disaksikan oleh dua orang yang adil di antara kamu. Maknanya, kita mesti cari saksi. Atau dua orang yang berlainan agama dengan kamu. Jika kamu dalam perjalanan di muka bumi, lalu kamu ditimpa bahaya kematian, kamu tahan kedua saksi itu sesudah salat untuk bersumpah. Lalu mereka keduanya bersumpah dengan nama Allah. Jika kamu ragu-ragu, bunyi sumpahnya, demi Allah, kami tidak akan menukar sumpah ini dengan harga yang sedikit untuk kepentingan seseorang, walaupun dia kaum kerabat. Dan tidak pula kami menyembunyikan persaksian Allah. Sesungguhnya kalau demikian tentulah termasuk orang-orang yang berdosa. Itu terjemah harfiah. Berikut ini terjemah maknawiyah atau tafsiran ayat. Profesor Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah berkata,
Para ulama tafsir mengambil beberapa hukum dalam ayat di atas. Ada 4 hukum. Pertama sekali, Allah Subhanahu wa taala menggalakkan, memerintahkan orang-orang yang beriman agar berwasiat dan mengutamakannya. Sama ada ketika safar, perjalanan, traveling, atau ketika hadar, atau ketika tidak dalam perjalanan. Itu satu hukum. Yang kedua, wasiat tersebut hendaklah disaksikan 2 orang saksi untuk meyakinkannya sehingga dapat wasiat itu dilaksanakan. Jadi wasiat itu mesti ada 2 orang saksi. Yang ketiga, pada asalnya kedua-dua saksi itu mestilah terdiri dari orang yang beriman dan adil. Mesti orang beriman dan adil. Dan yang keempat, hukum yang dapat diambil daripada ayat di atas. Kafir dibolehkan untuk menjadi saksi bagi orang Islam jika darurat. Pada asalnya tak boleh. Tapi bila darurat jadi boleh. Karena hajat. Sama ada ketika itu dalam safar atau sebab-sebab yang lain. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hanya saja para ulama berbeza pendapat tentang kebolehan orang kafir menjadi saksi bila orang Islam akan meninggal dunia, ingin berwasiat, wasiat tentang harta, orang kafir tak boleh jadi saksi. Namun dalam hal ini para ulama tafsir berbeza pendapat. Pendapat yang pertama, ini adalah pendapat jumhur, majority. Orang kafir tidak boleh menjadi saksi terhadap orang-orang yang beriman. Adapun kebolehan orang kafir menjadi saksi dalam ayat di atas itu mansukh, sudah terbatal oleh ayat yang turun kemudian daripadanya sebagai nasikh, yaitu ayat 2 dari surat At-Talaq yang membatalkan kebolehan orang kafir menjadi saksi. Bunyi ayat 2 surat At-Talaq, wa ashhidu zawai adlin minkum, dan persaksikanlah dengan 2 orang saksi yang adil di antara kamu. Jadi adil di sini dengan makna orang yang beriman. Orang kafir, orang yang tak beriman. Ayat ini karena turun kemudian, peranan ayat ini mengcancelkan, membatalkan, memansuhkan ayat-ayat terdahulu. Ini pandangan jumhur. Pandangan yang kedua, pandangan Imam Abu Hanifah. Orang kafir boleh menjadi saksi untuk orang kafir. Tetapi orang kafir tidak boleh menjadi saksi untuk orang yang beriman.
Beliau gunakan ayat 73 surat Al-Anfal. Allah berfirman. Apa firman Allah tentang penyaksian orang-orang kafir sesama mereka? Walladzina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Adapun orang-orang kafir, sebahagian mereka menjadi pelindung bagi sebahagian mereka yang lain. Jadi kata Imam Abu Hanifah, orang kafir dengan sama kafir, no problem. Dan beliau setuju, orang kafir tidak boleh jadi saksi untuk orang-orang yang beriman jika berwasiat. Pandangan Imam Ahmad ibnu Hambali pula, kata beliau, kafir boleh menjadi saksi ke atas Muslim, mukmin, jika darurat. Umpamanya dalam perjalanan, dia berjalan, mukmin ini dengan orang kafir, lalu dia dapat musibah sehingga mendekati kematian, sedangkan dia ada barangan yang dia ingin berwasiat. Nah, ketika itu orang kafir boleh jadi saksi. Itu namanya darurat. Apalagi semua kita tahu kaedah dalam ilmu usul, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila sampai ke peringkat darurat, hukum yang asalnya tak boleh menjadi boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hanya saja sebelum kita masuk ke ayat berikutnya, bagus juga kalau Ustaz jelaskan di sini. Yang berkaitan dengan wasiat. Wasiat terbagi dua. Ada namanya wasiat maliyah. Wasiat yang artinya pesan penting ketika seseorang akan meninggal dunia. Maliyah yang berkaitan dengan harta. Itu dia. Kita dah jelaskan tadi. Itu namanya wasiat maliyah. Ada lagi wasiat yang tidak ada kaitannya dengan harta. Nah, wasiat tentang cabang-cabang agama. Wasiat yang baik-baik untuk anak cucu. Wasiat yang kedua ini namanya al-wasiatus syar'iyyah. Wasiat agama. Wasiat yang pertama tadi wasiat maliyah. Wasiat yang berkaitan dengan harta. Itu perlu kepada dua orang saksi yang adil. Wasiat yang kedua ini namanya al-wasiatus syar'iyyah, wasiat agama. Pesan-pesan penting yang ditinggalkan oleh seseorang yang akan meninggal dunia untuk saudara maranya, untuk ibu bapaknya, untuk anak cucunya. Sebagaimana buku wasiat yang Ustaz telah tulis. Wasiatku untuk ahli keluargaku ketika hidupku dan sesudah matiku. Hadirin dan hadirat, buku ini sangat mustahak untuk dimiliki oleh setiap keluarga. Ibu bapa yang prihatin terhadap anak cucu, bimbang anak cucu tersalah dalam memilih agama atau tersalah dalam beragama walaupun beragama Islam.
tentang akidahnya, cara ibadatnya, tentang akhlaknya. Miliki buku ini. Sangat mustahak. Dalam buku ini, Ustaz telah tulis yang pada asalnya wasiat Ustaz untuk anak cucu. Ketika Ustaz masih hidup dan setelah Ustaz meninggal dunia. Di dalamnya ada 50 wasiat. Wasiat yang pertama, Islam agama yang hak. Hei anak cucu, bila atuk nanti dah meninggal dunia, jangan pilih agama selain Islam. Wasiat yang kedua, dalam beragama, murnikan tauhidmu nak. Jangan buat syirik. Yang ketiga, beribadat mesti karena Allah. Beribadat mesti ikut Rasulullah. Kemudian wasiat tentang salat, puasa, sabar, silaturrahim. Semuanya ada 50 wasiat. Ini namanya wasiat syar'iyah. Yang sedang kita bahas ini, wasiat maliyah. Sebagaimana yang telah kita jelaskan tadi. Nah, sekarang kita berpindah ke ayat berikutnya. Ayat 107. فَإِنْ عُثِرَ عَلَىٰ أَنَّهُمَا اسْتَحَقَّا إِثْمًا فَآخَرَانِ يَقُومَانِ مَقَامَهُمَا مِنَ الَّذِينَ اسْتَحَقَّ عَلَيْهِمُ الْأَوْلَيَانِ فَيُقْسِمَانِ بِاللَّهِ لِشَهَادَتُنَا أَحَقُّ مِنْ شَهَادَتِهِمَا وَمَا اعْتَدَيْنَا إِنَّا إِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ. Dengar baik-baik terjemahan harfiah. Jika diketahui bahawa kedua saksi itu membuat dosa, maknanya saksi yang menyaksikan wasiat kita ternyata tidak jujur. Dia buat dosa. Maka dua orang yang lain di antara ahli waris yang berhak yang lebih dekat kepada orang yang meninggal dunia memajukan tuntutan untuk menggantikannya. Jadi ahli waris yang dekat dengan si mati mesti mencari untuk mengganti saksi itu. Andai kata saksi itu didapati tidak amanah. Lalu kedua-duanya bersumpah dengan nama Allah. Sesungguhnya persaksian kami lebih layak diterima dari persaksian kedua saksi itu. Dan kami tidak melanggar batas. Sesungguhnya kami kalau demikian tentulah termasuk orang-orang yang aniaya diri sendiri. Hadirin dan hadirat, ayat ini pula secara ringkas memberi isyarat. Saksi yang menyaksikan wasiat si mati, bila ternyata tidak amanah, tidak adil, dia perlu diganti oleh saksi. Yang saksi itu lebih dekat kepada si mati. Tapi dengan dua syarat. Untuk jadi saksi ini, mesti ada dua syarat. Yang pertama, dia beragama Islam, bukan kafir.
Yang kedua, orang yang mengganti ini orang yang tidak terlibat dengan pembunuhan si mati. Kalau dia terlibat dengan kematian orang tersebut, diracuninya, dicekiknya, itu maknanya dia menginginkan agar orang yang berwasiat itu cepat mati, dia tak boleh diangkat menjadi saksi. Itu syaratnya. Bukan beragama lain, bukan orang kafir. Yang kedua, dia diyakini tidak terlibat dengan pembunuhan si mati. Nah, terakhir pada ayat 108 Al-Maidah. Apa kata Allah? Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Dzalika adna an ya'tu bisyahadati 'ala wajhiha aw yakhafu an turadda aymanum ba'da aymanihim wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdil qaumal fasiqin." Terjemahan harfiah. Itu lebih dekat untuk menjadikan para saksi mengemukakan persaksiannya menurut apa yang sebenarnya. Maksudnya, adanya pergantian tadi terhadap saksi yang berdosa, tidak amanah. Sikap itu adalah lebih dekat untuk menjadikan para saksi mengemukakan persaksian menurut apa yang sebenarnya. Yes, itu tujuannya. Dan lebih dekat untuk menjadikan mereka merasa takut akan dikembalikan sumpahnya kepada ahli waris sesudah mereka bersumpah. Dan bertakwalah kepada Allah dan dengarlah perintahnya. Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Fasik maknanya durhaka. Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Hadirin dan hadirat, maksud ayat Allah menjelaskan bahawa cara pelaksanaan sumpah di atas adalah jalan yang lebih dekat kepada kebenaran. Yang boleh mendorong orang-orang yang bersumpah itu agar memberi penyaksian dengan benar, penuh rasa tanggungjawab serta mengagungkan Allah yang namanya disebut dalam sumpah tersebut. Wallahi. Itu sebabnya Allah suruh wattaqullah wasma'u. Bertakwalah kamu kepada Allah. Itu sebabnya takwa selalu diartikan dengan makna takutlah kepada Allah. Ittaqullah, takutlah kepada Allah. Padahal sebenarnya takwa bukan maknanya takut. Takwa maknanya buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Tetapi mengartikan bertakwalah kepada Allah, ittaqullah dengan takutlah kepada Allah, tidak salah. Kalau ditanya mengapa? Seseorang buat suruhan Allah,
Disuruh salat, salat. Disuruh puasa, puasa. Disuruh menutup aurat di khalayak ramai, tutup aurat. Keluarkan zakat bila cukup nisab dan haul. Pergi haji dan umrah bila sudah mencukupi atau berkemampuan. Betul tak suruhan-suruhan Allah itu dia buat karena takut pada Allah? Begitu juga larangan-larangan Allah dia jauhi. Dia tidak berzina, dia tidak minum arak, dia tidak berjudi, dia tidak memfitnah, dia tidak berbohong. Betul tak pendorongnya karena takut pada Allah? Yes. Itu sebabnya ada satu riwayat, Ra'sul hikmah makhafatullah. Kemuncak kebijaksanaan seseorang terletak sampai di mana dia takut kepada Allah. Ustaz buat contoh. Kita punya maid, pembantu rumah tangga. Kita bagi dia gaji. Kita urus dengan pihak pemerintah. Kita kena bayar sekian, bayar sekian, bayar sekian, beribu-ribu. Banyak pengorbanan majikan. Ini belum lagi setiap bulan diberi gaji. Maid sepatutnya takut kepada majikan. Ekoran dari rasa takut maid terhadap majikan, tentu sajalah dia akan buat apa yang majikan mau. Dia akan buat dan laksanakan apa yang majikan suruh. Dan dia akan jauhi apa yang majikannya larang. Dia akan jauhi perkara-perkara yang majikannya tak suka. Macam itulah. Anak apabila takut pada ibu bapa, tentulah akan menjadi anak yang akan buat apa yang ibu bapa suruh dan jauhi apa yang ibu bapa larang. Demikianlah lebih kurang prinsip. Bila seseorang itu takut kepada Allah, nescaya dia akan buat apa yang Allah suruh dan jauhi apa yang Allah larang. Oleh sebab itu, saksi mesti punya rasa takut kepada Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya Allah kata, ittaqullah wasma'u. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, dari sudut lain, takwa kepada Allah, buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah, sangat erat hubungannya dengan mendengar. Ini sebagaimana wasiat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz ada sebut di dalam buku wasiat ini. Ketika baginda akan wafat, beliau berwasiat, sebab pada suatu hari baginda memberi tazkirah. Hampir semua yang mendengar dari kalangan sahabat menangis. Seolah-olah mereka terasa baginda tidak lama lagi akan meninggal dunia. Begitu mereka rasa. Sampai mereka katakan, ya Rasulullah, ceramah atau tazkirah Tuhan pada hari ini, seolah-olah Tuhan tidak lama lagi akan meninggalkan kami buat selama-lamanya. Ausina ya Rasulullah, tolong tinggalkan wasiat untuk kami. Ustaz ada tulis wasiat ini dalam buku Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Ustaz lupa jilid berapa.
Lalu Nabi SAW pun berwasiat. Dan tak lama setelah wasiat itu baginda meninggal dunia. Apa makna wasiat? Pesan penting. Dari sekian banyak wasiat, kalau tak salah 3 wasiat Nabi. Pertama-tama kata Nabi, ittaqullah wasma'u wa ati'u walau ta'ammara 'alaikum 'abdun habasyi. Apa artinya? Wasiat Nabi yang pertama, bertakwalah kamu kepada Allah dan dengarlah serta taati walaupun yang menyuruh kamu itu hamba Habsyi berbangsa, hamba sahaya berbangsa Habsyi. Habsyi ini Ethiopia, Afrika. Walaupun orang itu hamba, tidak ada status seperti Bilal. Kalau dia beri nasihat, dengar dan taati. Wasiat Nabi tadi, wattaqullah wasma'u wa ati'u. Bertakwalah kamu kepada Allah dan dengar. Ini memberi isyarat kita tak akan mungkin dapat derajat takwa bila kita tak suka dengar. Apalagi dengar seperti tafsir ayat-ayat iman, tafsir Al-Furqan, tafsir akidah, pelajaran akidah, pelajaran Al-Asma'ul Husna, semuanya mendengar. Setelah kita dengar pula, kita taati. Itu dia rahasianya. Wattaqullaha wasma'u. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang suka mendengar. Dengan kata lain, seseorang tidak akan mungkin dapat taat kepada Allah dengan ketaatan sebenar apabila dia tidak suka mendengar. Itu sebabnya Allah menyebut sifat orang-orang yang beriman, pengikut setia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apabila dibacakan kepada mereka ayat Quran dan hadis Nabi, apa komen mereka? Sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati. Dengar disebut dulu, iaitu melambangkan mesti punya ilmu. Baru ilmu yang kita telah miliki lengkap dengan hujah dan dalilnya, lalu kita buat apa yang disuruh, kita jauhi apa yang dilarang. Hadirin dan hadirat, mengapa ayat ini turun? Asbabun nuzul. Dia ada kaitannya dengan 2 orang Yahudi yang datang ke Mekah. Yang satu namanya Adi bin Budda. Satu lagi namanya Tamim Ad-Dari. Tamim Ad-Dari dan Adi bin Budda, 2 orang beragama Nasrani Kristian. Dia datang dari Madinah pergi ke Mekah. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, karena mereka seorang pedagang, mereka berdua Nasrani ini ikut hijrah ke Madinah sambil berdagang. Pada masa yang sama, seorang budak milik Amir Ibnul As yang bernama Budail, ini beragama Islam, yang juga berdagang, datang ke Madinah. Jadi 2 orang Nasrani non-Muslim ini pertama namanya
Tamim. Yang kedua namanya Adi. Tamim dan Adi ini beragama Kristian Nasrani. Nabi hijrah ke Madinah, dia juga pergi ke Madinah sambil berdagang. Seorang sahabat Nabi yang namanya Budail juga berdagang, tapi dia Muslim. Pendek cerita, 3 orang ini, 2 Nasrani dan 1 Muslim, Budail, pergi berdagang ke Syam. Meninggalkan Madinah menuju ke Syam. Syam ini hari ini sekitar Palestin, Syria, Lebanon, itu semuanya dulu namanya Syam. Kita pendekkan cerita, dalam perjalanan pulang, Budail sakit. Budail sakit. Sedangkan dia banyak bawa barang dagangan. Lalu Budail berwasiat kepada 2 Nasrani tadi supaya serahkan barangannya itu kepada ahli warisnya, keluarganya di Madinah. Tapi tanpa diketahui oleh 2 orang Nasrani, Budail tulis dengan tangannya, tulisan tangan, semua barangan-barangan miliknya. Lalu surat tersebut disoroknya di dalam barangan tersebut. Dan minta supaya 2 Nasrani tadi menyerahkan kepada keluarganya. Kita pendekkan cerita, sesampainya di Madinah dan Budail pula meninggal dunia, baliklah mereka. Perjalanan zaman itu, bila gunakan onta, perlu masa 2-3 minggu dari Syam ke Madinah. Tentu saja jenazah Budail tidak akan dibawa bersama, ditanam di Syam. Pendekkan cerita, 2 Nasrani serahkan barangan Budail kepada ahli keluarganya. Keluarga Budail buka barangan tersebut, terjumpa surat yang ditulis sendiri oleh Budail. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ternyata apa yang ditulis oleh Budail, ada satu barangan yang tidak diserahkan oleh 2 Nasrani tadi. Tidak diserahkan. Maknanya tidak amanah. Lalu Budail lapor perkara ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panggil 2 Nasrani tadi. Sebab keluarga Budail jelaskan kepada Nabi, kami temui surat tulisan Budail ya Rasulullah. Tetapi ada satu barangan, yaitu bekas, yaitu kendi perak yang berukirkan dengan air emas. Kami tidak temui ya Rasulullah. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
panggil dua Nasrani tadi dan minta dua Nasrani tadi bersumpah. Bunyi sumpah yang mesti mereka ucapkan adalah seperti berikut. Wallahi ma qabatna ghaira hadha wala katamna syai'a. Artinya, dua Nasrani tadi perlu sebut, demi Allah, kami tidak memegang selain barang-barang ini sahaja. Dan kami tidak menyembunyikan sesuatu. Setelah beberapa lama, setelah peristiwa itu, mereka dua Nasrani tidak mengaku. Setelah beberapa lama kemudian tampaklah pada mereka sebuah kendi perak yang berukiran air emas. Maka berkatalah keluarga Budail, inilah barangan yang hilang itu. Kedua-dua Nasrani tersebut menjawab, benar, tetapi kami telah membelinya daripada Budail. Dan kami lupa memaklumkan ketika kami bersumpah. Kami enggan mendustai. Kami enggan mendustai diri kami. Kami tak mau berbohong, kata dua Nasrani. Betul? Bekas perak yang bertuliskan air emas itu milik Budail asalnya. Tapi kami dah beli. Cuma kami lupa jelaskan kepada kamu ketika kami bersumpah. Akhirnya keluarga Budail mengadu sekali lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka turunlah ayat 107 surat Al-Maidah tadi. Sebab itulah Rasulullah memerintahkan dua orang keluarga Budail untuk bersumpah, untuk menguatkan mereka berhak atas barangan yang disembunyikan oleh orang-orang Nasrani itu. Sesudah itu, apa yang terjadi? Tamim Ad-Dari, salah seorang daripada Nasrani tadi, Tamim Ad-Dari, memeluk Islam dan menyatakan pengakuannya ke atas kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan akhirnya dia berkata, sadaqallahu wa rasuluh, sungguh benar Allah dan Rasulnya, ana aghastul ina, memang aku telah curi bekas tersebut. Lalu dia pun akhirnya memeluk Islam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi kesimpulan yang dapat kita ambil sebagai pengajaran, yang pertama sekali, wasiat ada dua macam. Ada wasiat harta dan ada wasiat yang bukan harta. Wasiat yang bukan harta macam yang Ustaz tulis tadi. Wasiatku untuk ahli keluargaku sama ada ketika aku hidup atau setelah aku mati. Ada 50 pelajaran dalam buku ini. Wasiat yang kedua iaitu wasiat harta. Wasiat maliyah. Cuma bila kita berwasiat yang ada kaitan dengan harta, mesti ada dua saksi yang adil. Kesimpulan yang kedua, para ulama berbeza pendapat tentang saksi orang kafir. Tadi kita dah sebut, menurut jumhur atau majoriti, orang kafir tidak boleh jadi saksi terhadap orang-orang yang beriman. Sebab ayat ini sudah mansukh, sudah terbatal oleh ayat lain.
Pendapat Imam Abu Hanifah pula, beliau berpendapat boleh bila saksi itu antara sesama kafir. Juga ada dalilnya. Dan yang ketiga, pendapat Imam Abu Hanifah, orang kafir boleh menjadi saksi ke atas orang-orang yang beriman bila ketika itu darurat. Termasuklah ketika itu dalam perjalanan. Dan sebab turun ayat ini, kita dah sebut tadi, yaitu antara dua orang Nasrani dengan satu orang Muslim yang bernama Budail. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada pagi ini ada jugalah manfaatnya. Dan berikut Ustaz akan jawab beberapa pertanyaan dari jemaah